Domh jien 375 pin, nzaangc jieqv. I^saa^laa^en Mienh mborqv Mben^yaa^min Mienh. 20 zaang da'yietv yiemc. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc yiem Ndaan mingh taux Mbe^e^qe^mbaa, liemh yiem Gi^le^aatc Deic nyei zuangx mienh cuotv daaih, dongh diuc hnyouv gapv zunv yiem Mitv^baa dorng jienv Ziouv. Da'nyeic yiemc. I^saa^laa^en Fingx nyei zuangx bieiv zeiv se fingx-fingx nyei bieiv zeiv daaih yiem jienv Tin-Hungh nyei baeqc fingx gapv zunv nyei wuic longc nzuqc ndaauv mborqv jaax nyei yangh jauv baeng maaih biei sinx dauh. Da'faam yiemc. Wuov zanc Mben^yaa^min Mienh haiz gorngv I^saa^laa^en Mienh mingh taux Mitv^baa. I^saa^laa^en Mienh gorngv, Tov mbuox yie mbuo naaiv nyungc waaic haic nyei sic hnangv haaix nor haih cuotv daaih. Da'feix yiemc. Wuov dauh Lewi Mienh se zuqc hoic daic wuov dauh m'sieqv dorn nyei nqox dau, Yie caux yie nyei jaav-zeih auv daaih taux Mben^yaa^min Mienh nyei Gi^mbe^aa Zingh oix bueix muonz. Da'hmz yiemc. Wuov muonz Gi^mbe^aa Zingh nyei mienh daaih weih jienv yie hitv wuov norm biauv hnamv oix daix yie. Ninh mbuo ziouc caa yie nyei jaav-zeih auv, caa gau taux ninh hoic. Taux ninh daic mi'aqv. Da'luoqc yiemc. Yie ziouc zorqv yie nyei jaav-zeih auv nyei sei nqen zoux ziex deix, fungx mingh gormx I^saa^laa^en Mienh nzipc nyei deic-bung, weic zuqc yiem I^saa^laa^en gu'nyuoz maaih naaiv deix waaic haic, laih hlopv haic nyei sic cuotv daaih. I^saa^laa^en gu'nyuoz maaih naaiv deix waaic haic, laih hlopv haic nyei sic cuotv daaih. Doqc i nzunc oc. Jangx torngv jienv diqv dien liuz, Maaih deix nzangc mangc mv buatc. Da'7 yiemc. Meih mbuo I^saa^laa^en Mienh aah! Oix zuqc tengx jienv caangh laangh mangc gaax hnangv haaix nor zoux. Da'8 yiemc. Zuangx mienh ziouc souv jiez sin daaih dongh diuc hnyouv gorngv, Yie mbuo yietc dauh maiv nzuonx ganh nyei ndopv-liuh fai ganh nyei biauv. Da'9 yiemc. Yie mbuo oix hnangv naaiv nor zoux bun Gi^mbe^aa Mienh. Yie mbuo oix dingc maengc mangc haaix fingx oix zuqc mingh ndaangc caux ninh mbuo mborqv jaax. Da'10 yiemc. Yie mbuo oix zuqc yiem I^saa^laa^en nyei fingx-fingx gu'nyuoz 100 dauh ginv 10 dauh, 1000 ginv 100 dauh, 10000 ginv 1000 dauh mienh, paaiv ninh mbuo mingh lorz bienh fuix bun zuangx baeng, jun-baeng taux Mi^ndien Mienh deic nyei zingh wuov zanc ziux Gi^mbe^en, Mbe^aa Mienh yiem I^saa^laa^en Mienh gu'nyuoz zoux waaic zoux laih hlopv nyei sic winh bun ninh mbuo. 11 yiemc. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc gapv zunv daaih dongh diuc hnyouv mingh mborqv wuov norm zingh. 12 yiemc. I^saa^laa^en nyei fingx-fingx mienh ziouc paaiv mienh mingh naaic gormx Mben^yaa^min Fingx nyei mienh, Naaiv deix waaic haic nyei sic hnangv haaix nor haih yiem meih mbuo mbu'ndongx cuotv daaih? 13 yiemc. Ih zanc zorqv yiem Gi^mbe^aa Zingh naaiv deix mienh waaic mienh jiu bun ninh yie mbuo daix guangc fioux nzengc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx nyei orqv sic. Mv baac Mben^yaa^min Mienh maiv kangv muangx ninh mbuo nyei gorx-youz, I^saa^laa^en Mienh nyei waac. 14. Mben^yaa^min Mienh yiem ninh mbuo nyei norm-norm zingh gapv zunv daaih yiem Gi^mbe^aa weic caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. 15 yiemc. Wuov zanc Mben^yaa^min Mienh Yiem ninh mbuo nyei norm-norm zingh diuc cuotv longc nzuqc ndaauv nyei baeng 26000 dauh. Aengx yiem Gi^mbe^aa Zingh ganh ca'lengc, ganh ca'lengc, mbienv nzoux bung oc. Mbienv nzoux bung. Ginv cuotv 700 dauh. 16 yiemc. Yiem zuangx jun-baeng mbu'ndongx maaih 700 dauh ginv daaih nyei baeng longc buoz-juonh liouc nyei. Ninh mbuo longc ndopv-hlaang fengx la'bieiv-dorn bungx mingh mborqv duqv zuqc yietc diuh mba'biei yaac maiv pien yietc deix. 17 yiemc. Cuotv liuz Mben^yaa^min Mienh, I^saa^laa^en Mienh liuc luic cuotv biei sinx dauh longc nzuqc ndaauv nyei mienh, yietc zungv se mborqv jaax nyei baeng. 18 yiemc. I^saa^laa^en Mienh ziouc mingh Mbetc^en naaic Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo haaix dauh oix zuqc mingh ndaangc caux Mben^yaa^min Mienh mborqv jaax? Ziouv gorngv, Yu^ndaa oix zuqc mingh ndaangc. 19 yiemc. Da'nyeic ndorm I^saa^laa^en Mienh jiez sin daaih mingh liepc ciangv nitv Gi^mbe^aa Zingh. 20 yiemc. I^saa^laa^en Mienh ziouc cuotv mingh caux Mben^yaa^min Mienh mborqv jaax, aengx ziux mborqv jaax nyei yietc nyeic mbaih jienv nitv Gi^mbe^aa oix mborqv. 21. Wuov hnoi Mben^yaa^min Mienh yiem Gi^mbe^aa cuotv daaih daix daic 22000 dauh I^saa^laa^en Mienh. 22. Mv baac I^saa^laa^en Mienh laanh orn laanh nyei hnyouv aengx hnangv daauh hnoi nor, ninh mbuo mbaih jienv yiem wuov norm dorngx. 23. I^saa^laa^en Mienh yaac mingh dorng jienv Ziouv nyiemv taux lungh maanz-hmuangx. Ninh mbuo naaic, Ziouv, yie mbuo oix zuqc hnangv aengx mingh mborqv yie mbuo nyei gorx-youz, Mben^yaa^min Mienh, horpc fai maiv horpc? Ziouv gorngv, Gunv mingh mborqv ninh mbuo aqv maah! 24. Da'nyeic hnoi I^saa^laa^en Mienh aengx mingh caux Mben^yaa^min Mienh mborqv jaax. 25. Dongh naaic hnoi Mben^yaa^min Mienh aengx yiem Gi^mbe^aa cuotv daaih, daix daic 18000 dauh I^saa^laa^en Mienh, yietc zungv se longc nzuqc ndaauv nyei baeng. 26. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc mingh mben en zueiz jienv Ziouv nyei nza'hmien nyiemv yaac zei maiv nyanc haaix nyungc, maiv nyanc haaix nyungc. Deix naaiv yie ga'ndiev naaiv gu'nguaaic gorngv nyanc haaix nyungc taux hmuangx. Ninh mbuo dorng jienv Ziouv fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv. 27. I^saa^laa^en Mienh ziouc naaic Ziouv, Wuov zanc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yiem wuov. 28. Wuov deix ziangh hoc Aalon nyei fun, E^le^aa^saa nyei dorn, Fi^ne^hatv, yaac yiem laengz ngaengc waac faang nyei nza'hmien maengx fu-sux I^saa^laa^en Mienh naaic, Yie mbuo horpc zuqc aengx mingh caux yie mbuo nyei gorx-youz, Mben^yaa^min Mienh, mborqv jaax fai horpc zuqc dingc njiec? Dingh njiec? Ziouv gorngv, Gunv mingh aqv. Njang hnoi yie oix zorqv ninh mbuo jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev aqv. 29. I^saa^laa^en Mienh ziouc bun baeng bingx jienv weih gormx Gi^mbe^en, Mbe^aa. 30. Da'faam hnoi I^saa^laa^en Mienh aengx mingh caux Mben^yaa^min Mienh mborqv jaax yaac hnangv zinh ndaangc wuov deix i nzunc. Ninh mbuo mbaih jienv mborqv Gi^mbe^aa. 31. Mben^yaa^min Mienh ziouc cuotv daaih caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax yaac zuqc nduov leih zingh go deix. Ninh mbuo yiem domh jauv jiez gorn daix I^saa^laa^en Mienh hnangv zinh ndaangc wuov deix i nzunc nor. Se ninh mbuo yiem mingh Mbetc^en wuov diuh jauv caux mingh Gi^mbe^aa wuov diuh jauv yaac yiem lomc-huaang daix daic leih maiv go 30 dauh I^saa^laa^en Mienh. 32. Mben^yaa^min Mienh gorngv, Ninh mbuo suei mbuo hnangv zinh ndaangc nor. Mv baac I^saa^laa^en Mienh gorngv, Mbuo tuix ziouc nduov ninh mbuo leih zingh go mingh taux domh jauv. 33. I^saa^laa^en nyei zuangx baeng cuotv ninh mbuo yiem nyei dorngx mingh mbaih jienv yiem Mbaa^an Taamaa, bingx jienv Gi^mbe^aa nyei fai bung maengx wuov deix I^saa^laa^en Mienh ziouc tiux cuotv daaih. 34. Yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx ginv daaih nyei yietc waanc dauh baeng. Daaih mborqv Gi^mbe^aa, mborqv jaax hniev nyei ziangh hoc, Mben^yaa^min Mienh maiv hiuv duqv domh zeqc naanc taux ninh mbuo fatv aqv. 35. Ziouv bun Mben^yaa^min Mienh suei I^saa^laa^en Mienh. Wuov hnoi I^saa^laa^en Mienh daix daic 24100 dauh Mben^yaa^min Mienh, yietc zungv se longc nzuqc ndaauv nyei baeng. 36. Hnangv naaic, Mben^yaa^min Mienh buatc ninh mbuo zuqc suei aqv. I^saa^laa^en Mienh duqv eix zoux hnangv suei Mben^yaa^min Mienh weic zuqc ninh mbuo bungx hnyouv dongh ninh mbuo bun mingh bingx jienv yiem nitv Gi^mbe^aa wuov deix mienh. 37. Dongh bingx jienv wuov deix mienh liemh zeih tiux bieqc Gi^mbe^aa Zingh mingh, ziouc nzaanx mingh longc nzuqc ndaauv daix nzengc wuov norm zingh nyei mienh. 38. I^saa^laa^en Mienh caux bingx jienv zingh ga'hlen wuov deix baeng jaa-ndaangc dingc ziangx norm jangx-hoc. Ninh mbuo gorngv, Se gorngv buatc douh-sioux yiem lungh nor, douh-sioux yiem zingh cutv-cutv nyei faaux gu'nguaaic lungh nor, 39. I^saa^laa^en Mienh oix zuqc daaux nqaang daaih mborqv jaax. Mben^yaa^min Mienh dongz buoz daix 30 dauh I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo ziouc gorngv, Ninh mbuo ndongc haaix suei yie mbuo hnangv zinh ndaangc wuov nzunc nor. 40. Mv baac douh-sioux don yiem zingh cutv-cutv nyei faaux wuov zanc, Mben^yaa^min Mienh huin nzuonx daaih mangc buatc zingh ziangh norm zingh kungx douh-sioux cutv-cutv nyei faaux lungh mingh, faaux lungh hnangv. 41. I^saa^laa^en Mienh aengx daaux sin daaih. Mben^yaa^min Mienh ziouc gamh nziex haic weic zuqc hiuv duqv ninh mbuo zuqc domh zeqc naanc mi'aqv. 42. Ninh mbuo yiem I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx daaux sin biaux hungx jienv deic-bung-huaang mingh, mv baac ninh mbuo biaux maiv ndutv mborqv jaax nyei jauv. Yiem norm-norm mungv nyei I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih daix nzengc ninh mbuo. 43. I^saa^laa^en Mienh weih jienv Mben^yaa^min Mienh yaac maiv dingh liouh nyei zunc jienv mingh taux Gi^mbe^aa Dong Bung maengx ziouc zunc zaaic ninh mbuo. Mben^yaa^min Mienh zuqc daix daic. nyei maaih 18000 dauh, yietc zungv se mborqv jaax henv nyei baeng. 45. Zengc njiec wuov deix daux sin biaux. Hungx jienv deic-bung-huaang, Lim-motv nyei la'bieiv-mbaengx wuov. I^saa^laa^en Mienh zueiz jauv daix jienv Mben^yaa^min Mienh mingh, daix daic 5000 dauh. Ninh mbuo zunc jienv mingh taux Gi^ndorn Zunc Zaaic aengx daix daic 2000 dauh. 46. Dongh wuov hnoi Mben^yaa^min Mienh zuqc daix daic nyei maaih 25000 dauh, yietc zungv se nanv nzuqc ndaauv mborqv jaax henv nyei baeng. 47. Mv baac maaih 600 dauh daaux sin biaux mingh taux deic-bung-huaang, Lim^mon nyei la'bieiv-mbaengx, ziouc yiem jienv naaiv norm dorngx 4 hlaax nyieqc. 48. I^saa^laa^en Mienh aengx daaux sin nzuonx mingh mborqv Mi^ndien Mienh. Ninh mbuo longc nzuqc ndaauv daix daic zingh nyei zuangx mienh. Liemh saeng-kuv caux ninh mbuo buatc nyei yietc zungv ga'naaiv ninh mbuo lorz buatc haaix nyungc, haaix norm mungv, ninh mbuo ziouc longc douz buov nzengc mi'aqv. O, ndaauv nyei oc. Kungx wuov mborqv jaax oc. Longc Ging-Sou kungx mborqv jaax. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Dongh meih mbuo tengx yie chia sẻ nyei mienh, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.